no, nej puas caiv tsis caiv no ces koj nyob hauv tsev no koj hais tias tsis caiv dab tsi thiab, yog peb tseem ua dab ua qhua peb tog txhiab ib hnub no, ua cas koj los nug peb tsev no ces no tus ntuav teb hais tias, kuv los no mas yog kuv mus ris poov nyiaj puag Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj no los, nyob li koj cia li hais koj lub npe ko, ris los rau Sua na no ces koj tus no koj teb kiag hais tias, o, yog koj mus ris poov nyiaj puag Tuam Tshoj teb los rau Xov Tshoj, yog ris rau Sua no ces los tsev no mas no ces los kiag os. Los ces koj tias, o, yog koj mus ris poov nyiaj puag Tuam Tshoj teb los rau Xov Tshoj no mas, tam no koj txais kiag nws lub kawm os. O, koj lub kawm ris nyiaj ris kub no ces cia kuv tsaws no no, koj txais nkaus mus tso kiag saum koj lub txaj ntag. Txais kiag tas ces koj teeb tsuam mov no, teeb tsuam mov no ces koj hais tias, nqe no ces hais no yog, txhiab peb caug txhiab ib hnub no, koj rov qab tua koj lub npe dua. Kuv tuaj no kuv yuav tuaj tshawb xyuas lub rooj noj rooj haus, kuv yuav tuaj tsa xyuas lub rooj noj rooj nom rooj tswv. Tuaj tsa poov nyiaj poov kub os no ces, ces koj ntuas mus ntag na, ntuas qhov zoo mus ntuas koj, ntuas koj lub tsis tas. Ua no ces tsa lauj, tsa xyuas lub rooj nom rooj tswv, koj rov tuav koj lub npe, tsa no tshawb ces, yog tsis yog ces txij no ces cia li rov qab teem no teem rooj noj rooj haus kom tsis ua yoj rooj haus tsis ua yeeg lauj. Zaum no rooj noj ces, ruaj rooj haus ces no, ruaj cuag zeb khov cuag tsua lauj no ces peb teem lauj, teem kiag tsis tso ces hlawv xyab hlawv ntawv tas ces noj mov xwb mas. Txij no xwb. Qhov tsuas zoo hnub mo no tsuas zoo nyuag tsiab peb caug hmo ntuj tawm tuaj ces hnub no kuv muaj qe muaj qe los nqeeb os, Sua no nws ntsug niam ntsug txiv os, kho ntsa rooj li diam ces raws ntsug niam ntsug txiv yav xwb tiag os, kho ntsa rooj li lawm ces yuav hu Sua thiab nyab Sua no ntsug tub ntsug kiv yaj ntxiag es nraum zoov tsis yog chaw nyob, nraum ntsav tsis yog chaw haus. Hnub no tsiab peb caug hmo ntuj tawm tuaj ces kuv tsuas muaj qe muaj qe tuaj rau ntau qab tuaj kuv txog. Sua no ntsug niam ntsug txiv rov li zuav, kuv tub nyiam thiab me maum no, kuv yam no ntsug rov li zuav, ntsug qaug rau cuag ces kab, lawm no kuv hu rov fim qab es txiv tuaj txhiaj meej ces qhib rooj dua, muaj qe muaj qe raws li zug los kib vaj, los rov ncig cub sib puag ntub ho ncig txog mus sib puag pw os, los nyob ua dua xwm zaum dua los, lawv txhob tus rov nrim caug tos, sawv tsees txog hnub no ces tsis so mus rau kab thawm thiab kev ywm twg, kuv yeej txhom tis hwb lawm los kuv hu, tsiab peb caug hmo ntuj tawm tuaj ces tawm rooj ces muaj qe tawm ntsa ces muaj qe tuaj raws ces sawv tsees los txog los nrog ces tsuj mus sib puag ntub ho, ces txog mus sib puag pw los nyob luag twm zaum mus ua luag laus tas, sawv tsees los txog hnub no ces muaj qe muaj qe tuaj hu ho, kab thawm thiab los rov los xis ho kev ywm twg rov los txhua. Hnub no tsiab peb caug tawm tuaj ces txiv tuaj txhiaj meej qhib rooj li dua, kuv Sua no thiab no tub nyiam no ntsug rov li zuav, los ua kuab ho sawv tsees los ua pawg. los nyob nrog ntxim cub sib puag ntub ho, ntxim txog nyob sib puag pw ho, los nyob ua luag txwm zaus ua luag laus dawb txoob kuv rov ris cog. Tsis saub mus rau tej ntxwg mob, tsis seev tej ntxwg ntsaj, tsis saub mus rau luag chaw nraim ntseg, tsis saub mus rau chaw nraim muag, tsis saub kab ploj, tsis seev kwv tuag, saib tseeb lawm. Kuv txiv tuaj xiam ces qhib rooj li luag, raws suav no nyab suav no thiab, ib tug niam no maum no, rov li zuv mus sawv tsees los rau tus ntsuj tsis saub mus rau laj mob qib tsis seev laj zaj chaw tsis qaug mus rau luag chaw ywm kiag tsis seev chaw ywm khw, tsis qaug lawv dej liaj tsis seev lawv dej dawb tsis qaug mus rau pam rau qaub, tsis mus zov pam zaub quag lawm los kuv tso ntau qaib tuaj rau ntau qe tuaj hu tog, tais hlo los nrog ntxim cub mus sib puag ntub, ntxim txog mus sib puag pw tog sawv tsees los rau. Hnub no ntsuj tsis seev mus rau yeeb hwv yam ntiv ntus ho, tsis saub mus rau yeeb hwv yam ntiv tib tog. Hnub no muaj qaib muaj qe tuaj rawv, ntaus qaib tuaj hu ntaus qe tuaj rawv ces sawv tsees los, los nrog ntxim cub sib nyob ntxim txawm mus sib zov, los nyob ua luag txwm zaus mus ua luag laus tog sawv tsees los rau. Niam los ces niam coj tub coj kiv, txiv los ces txiv coj txiv coj nkhaus, los nrog txaj kuv rov nrog chaw, los nrog ntxim cub kuv rov ntxim tawg, seem kuav seem sawv tsa ntsuj sawv tsis txhawj, seem kuav seem tsa tsa hlob tais li hlob yam kuav khiav hlo los kib vaj, seem kuav khiav hlo kib loo tog sawv tsees los rau lub no ces muaj qaib muaj qe tuaj nqeg, txiv tuaj txhiaj meej lwm txhiaj kab, tus txhais kib cuab khoom iab zaug cuab, kuv ho hu los ces nej los zog tej kuav zaug zog tej tswm rau, qoob rau hauv vaj ces los txog nraum rooj ces tsis txhob nrug taw vam hais tso vim rov nraum cas ho, los txog lub loog ces tso vim rov nraum rooj ces dhia tshee rov lub loog ces zoo tog, qoob nyuj tsa los tsuas dua, qoob hlob los puag cev tog sawv tsees los txog tau lawm tiag. Hnub no ces qoob nyuj tsa rau npuaj taw qhwv hlo npuaj txwv los tog. Los me maum Tsheej Kis Tub os, nyab Suav thiab Suav no Tsheej Kis Tub yaj, hnub no 130 tuaj lawm, tas li no xwb mas. Xyoo los tas xyoo tshiab kuv ntaus thwm rau nyuj tshab, dab txeej tuaj zeem tsis tseeb, dab qhuav tuaj zeem tsis to, kuv ntaus thwm rau nyuj kaum ris. Cav lej nyob tshiab kub, cav laus nyob tshiab khais na. Hnub no kuv txhawb koj nce tshuab nyob ris los nce toj koj zov loj nqis hav zog ntshav, nce toj tsis ntshaus kub nqis hav tsis ntshaus ceg, koj nce toj koj zov loj koj nqis hav zog ntshav, nce toj tsis ntshaus kub nqis hav tsis ntshaus ceg na. Ua xyoo hnub no kuv ntaus thwm os, xyoo laus tas xyoo tshiab kuv ntaus thwm rau nyuj tsab ris. Nyuj rab tsis yeem tooj tshiab kub puag niag dab txeej zeem tsis tseeb, nyuj kaus zeem zog tshiab tsis nrov puag niag dab qhuav tog tsis tau, nyuj tsab tshiab tsis rov npuaj txwb, nyuj kaus tshiab khais rov npuaj ntws. Kuv txhawb no, kuv txhawb koj nce tshuab nce toj, kuv txhawb koj nce zog tsis tau. Koj nce tshuab los nyob ua txwj tag, nce laus nyob ua nkawm os mog. Koj nce toj koj zog loj, koj nqis hav koj zog ntshav, nce toj tsis ntshaus kub nqis hav tsis ntshaus ceg. Nce toj zog loj nqis hav zog ntshav, nce toj txwg cua ya nqis hav txwg tsav nthaus na. Ib cuab, hnub no 130 tawm tuaj. Qhov no hais li no na, nej nce dab nce qhua. Qhov no kuv los dhia dab dhia qhua mas qhia rau cov txheeb leej txheeb ntxwv na. Kuv yog yawg na, kuv los qhia kom lawv tau noj tau haus na. Hais li no, xyoo tshiab tas xyoo laus tawm tuaj, xyab mas 12 tug, yeej khaum mas 12 lub, ntawv mas tuaj yeem plaub ntshua. Zaum no 130 tawm tuaj mas yuav los pov hwm niam pov hwm txiv, los pov hwm tub pov hwm kiv. Suav tuaj suav coj txhiaj os, tub Mooj Tsa tuaj mas coj nyiaj na. Suav tuaj Suav coj kub mas tuaj muab tsa tuaj mas coj cuaj leeg tub na. Kom lawv puv txaj puv chaw na. Tus txhaij khib cuab. Zaum no Suav nkawd mas xyoo los tas xyoo tshiab tuaj mas nyiaj txiag kom los mus puv nas, qoob loo kom los mus puv txhab. Tsiaj mas, koob nywj mas los mus puv tshav. Kom zoo ntwg nraj yim laub tsaws no na, nkawd tu tsiaj tu txhu mas los lees dej lees cawv, los lees xyab lees ntawv, los lees qaib lees noog. Ua tus teev tes leej mas teev txawm zoo, ua luaj qas luaj qis na. Hnub no yuav los kab kwm niam kab kwm txiv los kab kwm tub kab kwm kiv. Neeg tuaj rub zog hauv vaj, dab tuaj ntaus rov ntaus caj, neeg tuaj rub zog rau hauv nroog, dab txeej tuaj mas qw rooj qw hlau ntaus nrov rau rooj os mog. Hnub no Sua no yog tus xeeb ntxwv, kuv los qhia nws tuav ncej dab ncej qhua kom ruaj, tuav ncej dab ncej qhua kom zoo. Hnub no nws mus ua qoob kom no los puv txhab, nws mus khwv nyiaj kom los mus puv nas, khwv kub kom los mus puv hub, kom nws noj tsis tag haus tsis nqes, noj ib txhiab zaum ib txhis na. Hnub no los lees qaib lees noog los yeej kaum ceeb kaum yeej ntxwv ceeb ntxwv, los lees txheej lees yim cuab koob yum li. Hnub no los zov vaj yuav thaiv dab txeej, los zov loog yuav thaiv dab qus, mas nkawd coj Lauj Xib mus ua luam mas Lauj Nag mus txais nyiaj, Lauj Xib mus txais kub na, kom los mus puv hub los zaum no zoo hnub zoo nyoog, yeej tag tag yeej li ib xyoo ob lub hli, los lees qaib lees noog lees xyab lees tsi lees dej lees cawv, cawv tuaj yeem peb khob, yeej khaum 12 lub ntawv tuaj plaub ntshua. Sawv daws los lees txheej lees yim os, los lees xyab lees tsi na. Sua no tus teev tus leej vam teev saum zoo, teev luag ntxhiav teev luag ntxhi na, tuaj qog luag qis na, los zov vaj kom kaj zov loog kom zoo na. Li no xwb. Ces muab ua no. Hnub no txom zoo hnub tis zoo nyoog tsiab peb caug npab ntug tawv.